Раҫҫейре 15 миллион гектар ҫинче вырма вӗҫленнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 33 проценчӗ. 48 миллион тонна тырпул ҫапса илнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Пушкӑрт, Мари, Мордва тата Чӑваш Республикисӗр пуҫне мӗнпур регионта тухӑҫ чакнӑ. Кун пирки паян министерство тата ведомствӑсен ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Хирти ӗҫсемпе республика ертӳҫисем кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев хальхинче Ҫӗрпӳ районӗнче пулчӗ. «Авангард» пӗрлешӳн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ республикӑри чи тухӑҫлӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Темиҫе ҫул ӗнтӗ «Агро-ҫӗр» клуба ертсе пырать вӑл. Хуҫалӑх кӑҫал 3000 гектар ҫинче ӗҫлет, лаптӑка 20 процента яхӑн ӳстернӗ. Йӑлтах тыр-пул тата пӑрҫа йышши культурӑсем йышӑнаҫҫӗ. Кунне эпир 500-шер тонна ҫапатпӑр пӗтӗмпе, 500-600 пулать. Хуҫалӑхӗпе. Ултӑ комбайнпа. Ултӑ комбайнпа. Тӑватӑ Акрос, икӗ. 100-шар тонна, да, получается, каждый комбайна? Куснар агрофирмӑн филиалӗнче «Цивиль» предприятире 4000 ытла гектартан пысӑк пайӗ тыр-пул тата пӑрҫа йышши культурӑсем. Хирсене пӗр харӑс ултӑ комбайн тухнӑ. Тухӑҫ пӗр гектартан 30 центнера яхӑн пулать теҫҫӗ. Хуҫасси халь пӑхрӑм та хуҫӑлса-хуҫӑлса тӑнӑ пирки ӳккелесе юлаҫҫӗ. Пӗр 3 центнер тарла-тарла ӳкет. Апла пулин те кӑҫалхи тухӑҫпа кӑмӑллӑ кунта. Вӑтам урожайность 30 центнер таран пӗр гектартан тупӑшне илетпӗр. Пӗтӗм обществине пуҫтарас тесен 2850 гектар пирӗн пуҫтармалла. Халь каларӑм, 1000 гектар кӗрхисем, 1850 гектар ҫурхисем. Республикӑра паянхи куна 75 000 гектар ҫинче вырма вӗҫленнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 26 проценчӗ. 154 000 тонна тыр-пул пӳлмесене кӗнӗ. Ку пӗлтӗрхи чухлех. Тухӑҫ кашни гектартан 21 центнера яхӑн. Муркаш тата Вӑрнар районӗсенче кашни гектартан 23-25 центнер пуҫтарса илеҫҫӗ пулсан, Шӑмӑршӑра тата Вӑрмарта 16 центнер ытларах ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Куприна, Андрей Шоклев.